Starting, starting. Very enjoy. अभी कहाँ से आया है? हाँ? गुवाहाटी। वाओ। अभी उसको जाना पड़ेगा। बहुत सुंदर है। Good morning. Chinga da·alde iano Gittam Walchuimangna Warichora trekking ka·gen. Saman ning·manimangna. Dakemingna chinga da·o bijak songa chananiko dakengaha. Bijak chinga mi bijak manimangna, cha·emangna, tikse ruramgnok Warichora. Bijakde ong·gen wak be·en. Bijakde ga·sunakenga. Galu. Bi·ching donga, jal·ik donga. Rasin donga. Aro do·o be·en donga. Do·oba donga. Do·oba local-saro. Gittam mi songtokenga uarang. Gimikan inon. Ia biapkode Rekmangri mingana, dakemingna chingna ia biapko donsoaha. Dakemin ia biapko chingna donsogipa mandekoba namen mittelja. Maina cha biap man·jachim. Ka·sabe chingna dakchakanina mairongpile mittelbejok. Chinga iano mi gittamba tusiaha. Chinga ianoni cha·e rimingna jol jol Warichora. Na·simang video-ko bon·e niangbo. Today we are going to Warichora. Trekking by this road, sa da·o Warichora re·angen. Da·o cha cha·manjok rim·manjok. Sa gimik trekking ka·na gita sienga. Dakemin na·simangna Warichorani biaprangko cha mesokatgen. Na·simang video bon·e niangbo mo. Ar ripengrang ready ong·enga Warichora re·na gita. Dakemin saba Warichora nikkujagenchim ong·ode chingo contact ka·bo. Chingo phone number donga. Ia songni mangmingni phone number-a. Dakemin cha re·bae dilna gitaba man·aigen. Aro guide maikoba agatna gita man·aigen. Dakemin ianode chinga bijak tamsan walchuaia. Da·o mi bijak songna cha·e cha. Jol jol re·gnok Warichora. Ia chiba. Au, raba namja. Ai, wachide kamung do ye. Namsranggijade ong·ja. Namamode choli kalaia. Indiba pick up ja·na agre man·anide chol dongja, de car-rang, Sumo-rang dakgiparangde. Saba re·bagenchim ong·ode pick up-o re·bachimbo. Aro Gypsy dakgiparango re·baode nambatgen, free ong·batgen. Chinga ia Warichora parking-ona sokjok. Dakemin da·o chinga ianonide ja·achi re·na nangana kilometer 2 ba 3-rang ong·genkon. Adita chelkala ong·gona nanga, silang dari dakarangko. Dakemin chinga ianon gariko donimna jol jol trekking ka·gen. Dakemin saba re·bagenchim ong·ode ia gol·dik aro ia chi bottle-kode main ong·e ra·ai ra·chimba one. Dakemin ian Warichorani parking-rang ong·a. Adita manderang bang·baaha ong·ade. Gimik trekking ka·gen, badia badia biaprang. Re·na gita somoi man·a chinga nianggen. Uncha re·aniko start ka·gnok mo. Aro ripengrangan ching baksa re·bagiparang gnang iarang. Aro iarangchiba gipin gipin biaprangoni sokbaaha. Dakemin adita manderang, bang·a manderangan nina gita re·baenga. Chingaba ian da·o salgimikni kambian Warichorako trekking ka·gen. Saoba cha·na ringna nanggiparangde iano dokan donga, ia. Iano re·bana gita man·gen. Da·o chinga Warichorani adita biaprangko mesokna gita re·anggnok. Ramarangkoba mesokatgen. Sa iano ia biapo entry ka·na gita sienga. Saksana bedarang ra·enga, ia gimikko aganatni. Saksana per head 150. 150. Lagi mana dia? Entry 20. Fees group-o 500. Boat-na, boat gimikan man·jolama? Iano gamjolangode boat-naba nangtaijawama aro guide-manide dingtang? Oe, guide-nade dingtangde 500, gamang. Guide ge·sao? Guide ge·sa. Silsipe sak 10 ba sak 15, group-o guide-sa saksa ian. Oe, oe. Ian, ino gamjokode man·goba niko. Acha, chingni maiba pay ka·na nangara total ke baita? 4370. 4370. Sak 23-ni. Sak 23-ni. 4000? Parking-ba ra·jolaigen. Parking chinga ino per head 20 ra·a, indiba boat gimikna gimik 150 ra·jok. Nimsa gamajok, 4325 ia receipt. Chingni Wari Chora trekking ka·ani biap. Chinga ia chi Wari Chora gimik re·angna gita man·aignok. Chinga chingni guide-man-na iako on·gen. Ian reception ong·a, iano gamangna nanga ticket receipt. Iano chu·gimik pay ka·na nanga. Dakgimin ino pay ka·jokodian man·jolaijok gimikko. Dakgimin chinga re·aniko dakaignok, iano joljol. Angaba mama kangan. Acha, joljol Wari Chora biapchina ina re·angjok. Namja, goldukrangkode ra·baenga. Acha, joljol. Trekking ka·gen. Chingade iano songdongenggipa ong·ani gimin chinga ia mangkori gilenga. Chinga iano ong·ani gimin chinga guide-na direction. Ya, somai kisa. Ada chanchade. Sangsadai chinga da·alba ia dakgipa biaprangko nina nangenga. Iade mamungkuja aro ong·gona nangkugen. Balpakram Deoban type dakaijok ramade. Ia nibo. Neng·a dakgipa, neng·oba an·tangni miksongakode chu·sokate donna nanggen. Tar neng·ama neng·ja? Neng·a. Wari Chora ong·atang. Hai, rimchaksoa Wari Chora ramaona. Ong·gona mani ani? Oe. Hai, neng·engjok, chingade. Hello, guys. Yo, namen danger-sa. Ian ni dakako ong·gona nanga. दीदी, अच्छा है ना क्या? One by one, one step, one step, one step जाना पड़ेगा, हाँ। दोस्तों, रास्ता भी बहुत खराब हो गया। Very risk, risk donga ia rama. Ia ge·sani ge·sa step ong·na nanga. One by one step. Da·ode sokaha ia biapona. Namen neng·bejok. Neng·e dikeba an·tangni miksongako chu·sokatna gita sika. Namen kusi ong·ejok, excited ong·e. Iarang sokbajok chinga finally ia biapona. Oh, dakpile sila biaprangde mande bang·jok nibo. Ian Warichora biap ong·a. Iarang boat chuangna gita am·enga. Mande gapjok. Oh. Ia nibo. Rama bilong namja. Sokbajok chinga jedakeba neng·e dikeba ia biapona. Neng·e ia boat-rangko chuenga. Aro biaprangko na·simangna mesokatgen. Neng·a dakpile a·song garirangko ong·gona nanga. Aro doani kattade ramram katta ong·jajok. Manderang bang·aha. Saba iano sokbaha. Iarang boat chuangna gita. Acha, saba boat drive ka·e nigen. Ring chue nigen. Ia boat ga·na skang sandal okna nangana. Ia sandal okgisa. Aro ia cha·ani cha·giparang. Aro cha·ani cha·giparang iano galbona skatang galna bine. Ia sandal oke dontokenga. Jutokmana juta. Boat naprakgen ine mana sandal-kode oke donna nangenga. Da·o chinga boat ga·na gita sienga. Dakemung sandal okjok nibo. Oh, angaba bag donna nangde. Starting, starting. Re·angengajok, re·angengasa, re·angengasa. Starting. Very beautiful. One of the famous shop. Re·angengjok chinga biapchina. An·senga biap dakpile. Chalsrapingjok. Ia skanggiparang. Skanggiparang ta·rakjaenga. Iba an·senga dakpile. An·senga. Oh, wow. Iba dakpilerang. Ai, ua nikatenggipa biapona chinga re·anggen. Bini kosakona re·anga ong·ode extra pay ka·na nangana. Per head 50 ra·ana bisong aganenga, boat chugiparang. Network-ba bang·a node. Sokaha chinga ia. Chinga ia. Ibo. Iarang. Mande bang·jok dakpile nibo. Hai. Hai, re·nagiparangde hai. Oh, chinga ianon. Longi nangsinga dakpile nichua. Aro nanga ka·singa. So beautiful and wonderful place in Warichora, South Garo Hills. Dakpile an·senga ia biaprang. Longi ka·singa an·senga. अभी उसको जाना पड़ेगा। बहुत सुंदर है। Wow, bisong Biharoni iba nanggo. Dakpile chel·aoni ibajok. Hi. Very enjoy. Yeah, hi. Very enjoy. Biharoni re·bani bisong. Kosakchina changsate re·angplenga bisong. Kosakgipa gadangona an·seng batgipa biapona. Ia nibo. Manderang bang·a, vote ka·na chekchekgipa. Ino, oi, ino re·angna dingtang 100 nangaba mo? Baita nanga? Saksao? Up down ma? 50? Iano ga·ataina changsate MP ka·ataina nanga. Saksao 50 ra·na. Ia kosakchina re·angna gita, ia kosakchi re·angna gita. Dake bisong ia nibo. An·seng batgipa biapona. Chingaba re·anggen. Re·na gita chinga. Very enjoy. अभी कहाँ से आया है? हाँ? गुवाहाटी। Wow. Nibo iarang Guwahatini ibana. Mande bang·jok dakpile nibo. Gari chorai bakba. Chingade ichi ia biapchini ibaiming da·o. Unloading ka·jok nibo dakpile mande bang·a. Jadi, oh, chi chiko ka dakpile. Jadi, an·sengna re·bapiljok. Dakpile mande bang·ara maika kan·gen. Wow. Ia biapna ka·oksima chinga re·baa. Aro re·angnan. Nikna gita man·aha. Enjoy ka·aha. Vote-rang ka·aha. Aoaha. Ka·sijok. Da·o re·pilani gipin biaprangko nina gita chinga.